quien se arriesga, pero yo no. ¿Qué tal si necesita de mí? Ya relájate, probablemente la está pasando bien. ¿Y cómo saberlo? Ella nunca viene. Y cuando lo hace, siempre sale corriendo. De verdad, ¿cómo sé que es la ideal para nosotros? ¿Nosotros? ¿Sabes de qué hablo? Es tan salvaje y nerviosita. Tengo que decirlo, no confío en ella. Muéstrate un nuevo atardecer. Oye, es que ya lo hablamos y no nos vamos a casar. ¿Te dio frío? Jamás hay tanto que encontrar. No quiero cometer un error. Pero ¿y si es real? Esa podría ser la respuesta a todos nuestros problemas. No sé qué haría sin ti. Estaba tan ocupado luchando por el mundo que yo quería, que no me detuve a pensar en tus necesidades. Y es que estando juntos se logró el fin. Eso es material para un matrimonio. Al fin, mi fiel pupilo, ¿estás listo? Tengo que hacerte una pregunta. Sí, lo sé. Yo también te amo. También te amo yo.